Man EFC Excellent Honourable Ochan Survivors. Lok kom to pa Acholi, lok kom to pa luditi tye ka ngeto i wan Acholi matek adada. Wan Acholi konyowa dong odugo teko pien luditowa ma omyero gucung kedwa gu supporting ki wan dong guto gutumo. Obedo ca ludito ma omyero gukonywa obedo ca dong guto gutumo wan bene dong wabicako nekogio. Wun olaki moni Yoweri Museveni Kaguta, Yoweri Museveni Kaguta, Yoweri Museveni Kaguta, Yoweri Museveni Kaguta pe maro Acholi, Yoweri Museveni Kaguta pe maro Acholi. An ka ineno atye ka kato kwir kite eni inongo ni pole Acholi gidit ki kwir dong ma loyo ka gubolo kwir. Ki Yoweri Museveni Kaguta. Wan Acholi omyero kong wacak nyuto jemo matek adada. Wan Acholi ka wakeco warac rac moo wan Acholi ka wakeco warac pol wun pe wungeyo. Lakodi to moni ma wun ka wuneko dano ka bosmic otim opye ki lokke nongo wumito neko bosmic otim-mu. Ka bosmic otim okati ki lokke officially lok ada nongo wumito neko bosmic otim ka oringo ci ni bosmic otim tye ngwec ngwec me i wiye ngwec miyo. This time an abibalo wi dano kwici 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 this time abibalo wi dano kwici kwici i Acholi kany ngom wa tye ma kimayo madwong ata ngom me irany kuca meno ngom pa Acholi obedo caa-ni gamente tye ma gugayo dingo iye man caa-ni odok i kom apar gamente gitye ma gugadinge iye Lakwena ma wun wumito ka gamente eni ada gimaro Acholi nyo gitimo jami ma kite eni i kom Acholi ento inongo ni ngom ma Acholi gitye kwede con kunyoni wan dong wape ki ngom wan macalo Acholi dong wape ki ngom ma ka itam pa Yoweri Museveni Kaguta mito ni Acholi nen calo kong gubed mere kwe gubed pe oluwe i Uganda ni wan macalo wan Acholi wan pe wabicito ka mo ya wan macalo Acholi wan pe wabicito ka mo. Ki dong wun jo man ma gitye ka tic kwedwu me neko luwotwu wuneke kekenwu wutye ka neke kekenwu pi cene wugwokke marac kaka dit loyo pati bot mego otim wek kaka dit loyo pati obedo caa ni bot mego otim honourable bot mego otim oyabo Patine manyen ma kilwongo ni KD party kaka dit loyo party co pe wutem tuko ki kaka kodi citayil moni mi kitiyo kwedwu ki cente mogo madongo Olanya Gilbert an awinyo nyingo Olanya Gilbert an awinyo nyingo an in bene macalo in Olanya Gilbert gwokke pien mogo pe ngene mwaka eni mogo mwaka ma nongo otero in-o. Wan ocwele mere mwaka ki mwaka omyero ngat acel ocito omyero general mo ocito i wange ka general mo ladit mo ocito oto pap wan ma wan macalo acholi wabinyuto jemo marac adada i palament ma wabikaco gamente matek adada wabikaco gamente kwici kwici wabikaco ma ot palament wa ka wot wabedo peke. Wabikadogi kwicikwici dok ladit mo oto i mwaka eni-ni pien aniang ni mwaka ki mwaka omyero jenerolwa opot i ngom. An macalo EFC pe abiye ming enoni. An macalo EFC Excellent Honorable Chan Survivors pe abiye ming enoni. Wuweko kubbe ca ni Bosmic Otim tye ka lweny kene ka dok pud wubongo ni Bosmic Otim loko lok ma wa evidence ne peke. Wun wumito acwali mo wucwalo luwotwu okwo kwene kong ka icwalowu ki cene me diverting tam pa luwot tam pa dano wun macalo acwali wun lutela acwali mukene ni wun wuneno kwene lok eni angeyo ni general otema wany ngeyo lok eni maber adada. Ada Jeneral otemo awany apar ka inen pud pe gimiyo cing gamente. Ka in dong itye ka cito ka cung me bedo MP ada otemo awany ka in dong in laco ada kit ma dong in kilwongi ni the General, General otemo awany, General otemo awany ka in dong in laco ada apar dwoki cing acoli. Ka pe in dong gitye ka teri dong ki tyen loko mo General otemo awany. Apar pe wamito odwogi cing Acholi pien caa-ni in dong imiyo miti ni in dong ibilwenyo pi apar. General otema awany Acholi dong oketo genne i cingi ni in ibikonyo jo apar. Otema awany ada ka in laco ada ka iweko apar odok i cing Acholi ci dok biwaci General otema the commander the commander nongo pe tye lacungo mo tye ma otimo jami ma kite enoni. Jaro otema weny ka itimo gin eni in ibibedo wa title ma megi wabiyubo wan macalo acholi wabiyubo title ma megi kit ma kilwongi kwede kadaga kadaga mere kitye ka tic kwede eba kadaga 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 in kadaga in ngate mo keken ma romo translated leb ma mega eni cito bot kadaga ocwal maber adada kadaga rac rac mo ma ineno ka ineno bino nongo owero doge nongo wero doge ni war wing wing inongo i ngete mo ma niang roba kadaga rac rac mo the speaker of parliament eno rac pul lamego eno ni pe dano maber obedo ca ni oweko olanya Gilbert peke olanya Jacob olanya peke meno weng en lamego eno ni and wan macalo acholi ngete mo keken ma oneko laditwa mo keken wan bene wabineno yo mo wabidwoke wan bene wabiyenyo yo mo wabidwoko an macalo ESC Excellent Honorable Chan Survivor an aye ma akati ki lok eni in acholi mo keken ma omuro mur ma owinye ni in kitiyo kwedi me neko lawoti wabinekio pe wabiweki Ma nongo pud peya gugoyo plan me neko in nongo wan odolio in acholi mo keken ma kitiyo kwedi me neko luwotwu nongo wadolio i wangi dong wan odeg ming an anyuto jemo dong i cawa ni an anyuto en aye kiwaco ni lucan ojemo-ni kikome ka dong an kikome an akaco officially. This time ngati mo keken ma kitiyo kwede me neko lawote ma wawinyo nyinge pap wabineko and jo moni ma dong gitye i pipe line enoni ma dong nyingi owinye ni gin aye guneko Jacob Olanya dong wugwokke. Me acel wutye i target pa gamente, me aryo wutye i target bot wan luo macalo wan luo wek dong awac ni wan luo. I wang ikur kong jenerolwa mo kong poti i nek. Ada, ot palament opong ki acholi keken. And jemo ma wabinyuto obedo the world war. Obedo the world war mo ma nongo pe otimme ma naka yang. Pola kare ka inen Honourable Bosmic Otim okati officially ka loko lok mukene, wuneno aye Bosmic Otim calo labwolo mo, calo laming mo, wutamo ni Bosmic Otim tye ka yenyo me cene mo. Pe bene wutamo ma acwele ma minge, acwele mukene. Co an abikati ki nying acwele eni weng. Wun jo mene ma wubedo ka tic ki nying Bosmic Otim, wubedo ka yeto Bosmic Otim, kono wubedo ka timo Bosmic Otim nining? Wugwokke dong. Wan macalo acwele wadeno can, ngomwa kimayo kweci, wape ki ngom. Gamente ka wun ngom enoni ada wun wukwanyo ki i cing Acholi jamine pe obedo yot. Yoweri Museveni Kaguta loka eni oter ni EAC Excellent Honourable Charles Survivors okati ki lok mo matek adada and loka eni oter wa bot abiro. So Robert Kadaga in abiduki abiduki the full abiduki pien wun aca wutamo ni acholi acholi gi luming omyero wuti ki acholi mere me neke keken gi wun wutamo ni acholi luming dong wukur dong wukur wun wutamo ni acholi weng acholi mubabbe wun wutamo ni acholi me i kin gangi weng acholi mubabbe Pe wutame ka ngat acel obabbe ni Acholi weng obabbe. This time wabibalo wiwu kwici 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 wun lutic pa gamente mo keken wabibalo wiwu kwici kwici wun jo mene ma gitiyo kwedwu me laro ngom. Ki kaka Acholi wabibalo wiwu this time. This time pe wabiye ming. Kodi style mo ni ya ngom eni ngom pa gamente. Rwot acara, rwot acara in, rwot acara in omeno ngom. Rwot acara in ngom ma irany in omeno iwek pe kikwany. Ka na ada eni rwot, an wan dong wape ki rwot. I lok ada wan wape ki rwot. Detail pa rwot acara an abidwogo kwede. Detail pa rwot acara an abidwogo kwede. Lwonga ni EFC Excellent Honorable Charles Survivors. Wukura abidwogo ki detail pa rwot acara. Abicano kori ki kori, kori ki kori, kwici kwici kwidi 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 wek wunge ni wan kara wape ki rwot. Wan actually ngat mo ma tye ka commanding wan peke. Ka pe wan aye dong wakati officially ki dwanwa kire, ngat mo ma bukati peke.